Það er mjög rómantískt að geta opnað þetta út og notið sólarinnar sko. Sjá eitthvað í þessum básum. Er það náttúrulega marathon eða eitthvað sölu básum? Þetta er Valtteri, Petrus og Valiami. Já, og þú þarf fyrst að fara einhver póka til að fara niður. Buen días, mucho gracias. Þetta er geðvitt að það er að fara eitthvað sjá út sem þig. Og Cameron. Hérðu, við sjáum það bara niður. Buenos días, amigo. ¿Qué tal? Þetta er bara frábært tækifæri sem HR er að bjóða upp á. Ég ákvað að fara í skiptinám. Ég ætla að upplifa eitthvað nýtt. Þetta er bara drauma skóli fyrir íþróttamann. Og þú munt aldrei nokkuð sjá eftir því að hafa stigið skrefið og farið út. Þannig að ég myndi mæla með þessu fyrir alla. Þú munt líta aftur á honum tíma og bara hugsa hvað þetta var frábær hugmynd í að vera ákvað að fara í skiptinám. Bara ekki missa af þessi tækifæri að fara í skiptinám. Af því að aftur ekki að fara.